шыққан деп аталады. Сіздердің құрметтеріңізге қабыл алыңыздар. Арасында билейтін жерлерде бар жігіттеріміз, қыздарымыз ордаға шақырып арасында билеп қойсақ болады. Бүгін қыздардың мейрамы. Жәннаттың беті ананың табанының астында дейді ғой. Осы бір сөз мына қыздардың дәрежесін ерлердің алдында көтеріп тастаған жай бар, біліп жүріңіздер. Сіздерді бағалаймыз, жақсы көреміз жандарым, аман болыңыздар. Сіздердің құрметтеріңіз. Амин. Музыкаң дос шығар. Сен қалай қарасаң да,